just to like the center of the frame, just like that. Okay, good. So, hello everyone. This is our guest of honor talk for this year, and this session will be both in English and Thai. So we're gonna mainly speak in English for this conversation, and we will do like a brief translation back to Thai. จะมีแปลไทยด้วยนะครับไม่ต้องห่วงยินดีต้อนรับนะครับที่น้อยขับเข้าสู่แผนแนวเกียร์ส้มวันนั้นถอนะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่แวะเข้ามาเลยนะครับมาดูนะครับผมส่วนวันนี้อยู่ข้างนอกก็เข้ามาดูได้เนาะโอเคแล้วก็วันนี้ก็อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษของเราใช่เลยครับintroduce คุณแพทนะครับผมหรือแพทกะเพรา Hello introvert clapping I love it you're like introvert clapping like yeah okay so people might be wondering like okay like we talk about it all the time butคุณPatt is like oh like we're Thai animator and then like why the heck do you guys talk in English and that's because that's what you want to know and I'm going to talk about it today. Okay, so let's do like a brief introduction first. Okay, so could you maybe introduce yourself briefly about it? Yeah, hi. My name is Patt. It's okay. Yeah, I'm a Thai animator. I come from Chiang Mai, Thailand. I was born in Chiang Mai, like, and then I went to Canada for college. And yeah, like, but I've always. Oh yeah, some people might have been wondering why I mostly speak English instead of Thai. Yeah. But I grew up with, speaking English with my household, and I went to an international school in Chiang Mai, and mostly had like English has become basically my first language. But yeah, my family usually speaks to me in Thai, but I speak to them in English. So that's how we work in the family. I mean, it works. So yeah, it works. Yeah, I guess. I think like that's like the case as well. I because like to be honest, Thai is I don't say that Thai is like every Thai is complicated language, but sometimes certain words in English have like its own meaning, and it's like a bit hard to find. Like personally for me, we also kind of like speak like English and Thai. So yeah, right. So there's like some word about it. Here's the Patt. Or you want to like introduce yourself in Thai? สวัสดีครับชื่อแพทครับThat's all ก็คุณแพทก็เป็นคนเชียงใหม่คุณแพทค่ะเชียงใหม่แล้วก็ตอนเรียนก็เหมือนกับเรียนที่โรงเรียน international ในเชียงใหม่เนาะแล้วก็มีช่วงเวลาที่ไปเรียนที่ใช่เวลาด้วยเป็นเวลา4 ปีโอเคนะครับผมก็เลยเหมือนกับว่าปกติก็ใช้ภาษาอังกฤษจนชินเนาะเข้าใจมันก็เลยเหมือนกับว่าพอใช้จนถึงก็แบบถ้าพูดอังกฤษดีกว่ายังไงแล้วเหมือนที่บ้านเองก็ไม่ได้ติดด้วยพูดอังกฤษที่บ้านนะที่บ้านก็พูดอังกฤษที่บ้านก็พูดอังกฤษคือที่บ้านพูดไทยใส่ก็พูดอังกฤษกับอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ติดถ้าไม่ติดก็ไม่ติด I mean if it works right yeah if it works so maybe like asking so Patt is like a Thai nickname but my nickname and then you make it like Pattkrapow that's my Twitch name oh you made it just for your Twitch yeah just for Twitch I thought that was like your pen name I mean on Twitter and Instagram I use my full name yeah but for Twitch I wanted to do something a little bit more playful because it's really long. People have a hard time pronouncing long Thai names. My name is very long, right? So I want to do something like short and recognizable, and even like might hit at where I'm from. Yeah, so like Pattkrapow is like really iconic like Thai food. Oh yeah, sure. Yeah. So do you actually like to eat Pattkrapow? Yeah, I really like it. So which one is like which protein option do you like the most? Protein, just minced pork. Just minced pork, classic. Yeah. ก็คือชื่อเล่นชื่อที่มาก็คือแพทก็คือชื่อเล่นก็คือชื่อจริงชื่อจริงเป็นชื่อจริงด้วยแล้วก็เป็นชื่อเล่นด้วยแต่ว่าตัวชื่อแพทในแพทกะเพราเนี่ยคือมาจากการที่เหมือนกับว่าเขาใช้ใน Twitch เป็นเว็บไซต์สตรีมมิ่งแบบหนึ่งเนาะทีนี้ก็เหมือนกับว่าอยากให้มันสนุกขึ้นหน่อยมีเล่นคำอะไรอย่างนี้ก็เลยใช้เป็นแพทกะเพราแทนแต่ว่าจริงๆชื่อเนี่ยปกติแฮนเดิลปกติคือเป็นแพทแล้วก็เป็นชื่อเต็มเลย
ชื่อจริง ชื่อจริงเลยเนาะทีนี้เดี๋ยว กูก็ลืมเปิดสคริปต์ดู ทีนี้โอเคทีนี้ก็ต้องถาม like let's ask all like where you came from so you said that you're from Chiang Mai right okay the next question is like is it different like living in compare Chiang Mai to Canada Oh yeah, totally different. What's different Weather, first of all, weather. Weather, true. And more like the food. You won't get the real Thai food. You get homesick a lot. Oh yeah, true. Yeah. And ร้านอาหารไทยในแคนาดาตอนนี้คือหน้าสั่นหมดแล้ว it's like oh my god, our credit as a Thai Canadian food is now broken. We got exposed. And then, so you went there to study for 4 years, right? yeah. I studied in Oakville. It's a city close to Toronto. And yeah, I studied animation in Sheridan College for 4 years. Oh, that's interesting. So 4 years, yeah. So did you like go and come back? Yes. Oh yeah, that's I would miss home so much. It's true. So you, I mean like classic Thai student in other countries, you miss Thai food, right? I mean, Of course. No, I mean like no offense, but our food is like on top list for reasons. Yeah, it's just like the most like arguing things like as a people who study like abroad, like Thai food is good, like it's just good, you know, like. คือแล้วมันหากินที่อื่นแบบไม่เหมือนที่ไทยเลย ใช่อาหารไทยคือมันอะไรที่แบบมันหายากเนาะเพราะเรารู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นคนไทยเองก็ตามเพราะว่าอาหารไทยก็ยังเป็นที่หนึ่งเป็นเหมือนเป็นซอฟต์สปอตเป็นเหมือนโคซี่ฟู้ดใช่เป็นประมาณนั้นเนาะ so like okay now we talk about like university right so this year name is also university because we love furry plants so our Thai name is now มหาลัยไวฟันserious This is like our official name for this year. It's like Thaitails 2024 มหาลัยไวฟัน No มหาลัยบ้านนอก No, we don't have a Thai name. Maybe we will have this year. Maybe. So could you tell us more about like how was it like studying like just like your campus life? Campus life. It wasn't too extravagant compared to the other you see the movies and stuff, right? Yeah. Imagine like university life. You go to do sports activities and cheerleading and stuff like stereotypical movies. I mean, since I went to animation school, most people were like focused on arts and looking at the computer. Oh, yeah. So that's become our environment, our life. That's true. Like drawing from the animation desk and we have classrooms with animation desks with light tables because we practice traditional animation for like first year on paper like old school stuff and then move on to digital second and third and yeah. It seems like a lot of work. I mean, of course, it's a lot of work. I mean, that's true. So ก็คือเหมือนกับว่าช่วงชีวิตที่เหมือนกับว่าผมหัดไปเรียนที่แคนาดาเนาะเวลา4 ปีก็เป็น animation school ก็คือเป็นโรงเรียนเหมือนกับเป็นมหาลัยเกี่ยวกับการทำตรงนี้โดยเฉพาะเลยใช่แล้วก็บางคนอาจจะเหมือนกับว่าเห็นเอามหาลัยต้องแบบเชียร์ลีดดิ้งชมรมหรือเปล่าแต่ว่าพอมาเป็นมหาลัยที่มันเป็นเกี่ยวกับ animation โดยตรงเนาะก็คงไม่มีเห็นก็คงไม่อาจจะมีแต่อาจจะไม่ได้โดดเด่นอาจจะแบบไม่ได้แบบว่าเป็นจุดสำคัญใช่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอย่างอื่นI mean, just curious, like, is there like club activities in animation school? just I don't remember that. But most people are just like so busy. It's too busy to do any clubs. But there were other clubs out there, like chess clubs and stuff. But I don't think most people my animation. Oh yeah, true. It's just like our job in like our faculty is like super busy already. Yeah. Like, we hardly find time to like other things, something like that. ก็คือเหมือนเราถามว่าแบบเราตอนเรียนมหาลัยมีกิจกรรมมหาลัยอะไรไหมเนาะ ก็บอกว่าเขามีก็แต่ว่าเพราะว่าเป็นไออาร์ตสกูลแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรใช่เพราะก็มันจะฟีลเหมือนแบบเด็กขับอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบเข้ามาก็แบบเรียนตัวแตกอะไรจะแบบไม่ทำอะไรแล้วทำงานเสร็จก็แบบนอนพอตื่นเช้าไปทำงานแล้วก็นอนแล้วก็จบ4 ปีก็รับปริญญาแล้วก็กลับบ้านเพิ่งได้กลับบ้านเมื่อ4 ปีจบใช่
ก็คือมาเพื่อเรียนแล้วก็กลับบ้านแล้วว่า but I think like every people like have like a different so maybe could you tell us like okay I think most people here is like we have like Thai university background I finished my bachelor in Thai you as well and I think like there's like a big difference between like Thai universities and then the university in other countries something like that and have you like okay like ask back a bit like about like you study like Thai school Yes. in Thai Yeah, in Thai. how was it like how was your school life in Thai compared to like school life like what's like one big difference for you people Well, first of all, in high school you get to be very generalized with all the classes. You get like English and like science and stuff. But in college, since I'm in animation school, it's like 90% of the classes are like just focus on art and stuff and different aspects of it, like storytelling, layout, background, and stuff. And it's just like and a few electives you still have to do. Choose whether to do that. yeah sure Yeah. And, yeah, like I fit right in with my college because most people like are just like me. So I had no, it felt even better to be in college than in high school. Yeah, I think like you feel more like you belong there yeah. that's true ก็คือเหมือนกับว่าพอเราก็ลองถามนะว่าจริงๆแบบพอฟีลลิ่งของการเรียนในไทยเนาะพี่แล้วก็แบบเรียนในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียนโรงเรียนไทย ตอนมัธยมที่ไทยใช่แล้วก็เป็นช่วงปริญญาที่แคนาดาแล้วก็เริ่มเหมือนลองถามไปเรื่อยว่าเราสภาพแวดล้อมของการได้ร่วมการศึกษากันรวมว่าแบบตอนที่ไทยกับที่แคนาดาต่างกันไหมก็มัธยมมันก็น่าจะจับฉ่ายกันแล้วก็เรียนคณิตเรียนก็มีการศึกษาการทำที่เรียนทุกอย่างของครูใช่แต่เขาก็เหมือนกับว่าพอเราไปอยู่ในมหาลัยที่มัน specialize แบบเรามาเพื่อเรียนเรื่องนี้เฉพาะความสามารถที่เรามีอยู่ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเรามีลองเรียนเราแบบว่าเหมาะมันได้ถูกอัปเกรดคือมันถูกที่ถูกทางใช่รู้สึกว่าถูกที่ถูกทาง Can you tell us like one memorable experience from your university the one that you can share of course like I cannot swear that everyone here will keep a secret so just tell the one that you like can share with us Well, in animation school, like everyone's working really late at night, right? And we go home like really late at night, like 2-3 a.m. in the morning. Oh my god! And there was one time, and like when the winter it was like snowing, and I think it was like 3 a.m. or something, and then like I walked out of the school and it's snowing, and I had my hood on, the black hood, and then like there was a police car that drove by and stopped next to me, and then I got stopped, and then the police like, what are you doing late at night? Like you should and then I got questioned like they said like yeah you shouldn't be out here late at night and I was like when I'm a student I need to I don't know what can I say about that yeah so like that was funny like of course I got let go good he was like don't stay out late like this anymore but this is funny like I think like if I were a police I would stop you too like let's be real for a second like if you're walking somewhere like when you have black hoodie walking at 3 a.m. at night it would be like it's either like you're like เราจะเอาไปใส่ drunk ตั้งเป็นสับโปรย wrong word. are you drunk or you're like running away from your house or something you shouldn't do it outside but understandable I think getting called by a police is like I don't want to say is this a life achievement but it's kind of like the bucket list not that good way get called by a police check I went to Japan once and I got called by the police like 4 times in that trip. Congratulations maybe like just ask ทำมาไกลจริง ก็คือเหมือนลองถามเล่นๆถามแพทนะว่าแบบในที่นี้พอเหมือนกับว่าพอมีประสบการณ์อะไรไหมเหมือนกับว่าช่วงที่ไปเรียนที่แคนาดาไงก็เล่าว่าเนี่ยมีวันหนึ่งแบบเลิกเรียนเสร็จตี 2 ตี 3ช่างหิมะตกไปกำลังเดินกลับบ้านก็กลับบ้านไม่คิดอะไรมาก
สอนตำรวจแบบน้องทำไรอ่ะอันนี้คือเวอร์ชันซับไทยนะเวอร์ชันซับไทย ทำอะไรดึกๆเนาะ น้องทำไรเด็กๆกลับบ้าน มาซื้อกะเพราให้แม่ตลาดมืดยังไม่เปิด แล้วก็ฟีลแบบเดินดุ่มๆอยู่กลางคืนก็เลยเหมือนแซวเล่นว่าจริงๆแล้วแบบการที่เราถูกตำรวจเนี่ยมันควรเป็นเหมือนแบบเป็นเป้าหมายของชีวิตหรือเปล่า บางทีก็ไม่ต้อง ไม่เหมือนเป็นแบบสิ่งที่ต้องทำแบบสิ่งที่ต้องทำก่อนตายโดนตำรวจเรียกเช็คเดินกลางคืนเช็คอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ใช่แต่ว่าเรามันก็เป็นเรื่องที่น่าจดจำจริงๆการถูกเรียกตำรวจอะไรก็น่าจดจำหมดแล้วมันดูไม่ได้ดีประมาณนั้น ไม่ใช่แค่โดนตำรวจเรียกนะก็คืออันนั้นคือลุยหิมะอยู่ด้วย ลุยหิมะด้วย ใช่ไหม มา Okay, so I mean, like for you as a person who studied in Canada for years in an animation school, what would be like your one sentence summarize of your life, university life? I don't want to sound negative. Don't try this at home. Just kidding. Oh, it was stressful. Yeah, stressful. Yeah, But is it worth it? Is it stressful? But is it worth it? but that's like I'll see. Yeah, that's. อีฉันอยู่อีกอะ I mean, like okay, so like if you can go back in time. ไม่ใช่ก็อยู่ And if you can choose, maybe like you can choose to your life, like to not be an animator anymore. Just happen if you not be an animator. What would you want to be? I always wanted to go into music. Music. Wow. โอ้ Yeah, I love music. I always wanted to learn how to like compose and with music. Music just as important as visual. Yeah, true. It's like In terms of media itself, yeah. ก็ถามเขาว่าถ้าเขาอยากจะสรุปชีวิตในวัยเรียนได้เป็น ไม่ ประโยค คำสรุปว่าอะไร ถ้าแปลไทยคือเครียดคือไม่ต้องแปลไทยเป็นไงหรอกเครียด ใช่ แต่ก็ถามว่ามันคุ้มไหมก็แบบก็คุ้มแหละเนาะมันก็เหมือนกับว่าถ้าย้อนกลับไปได้ก็เลยถามเรื่อยๆสมมติว่าไม่อยากเป็นแอนิเมเตอร์แหละไม่อยากวาดรูปแล้วเพื่อจะประกาศรำคาญทิ้งแต่ถ้าไม่คือ เขาอาจจะไม่ได้ต้องการเขาอาจจะแบบเปลี่ยน สมมติตีต่างไม่ทำแอนิเมเตอร์แล้วจะทำอะไร เขาบอกเป็นนักดนตรีใช่ไหม เป็นคอมโพเซอร์ทำเพลงอะไร เพลงใช่ ก็เหมือนกับว่าจริงๆเราแบบพอพูดถึงที่เป็นมีเนี่ยเราเป็นสื่อเนี่ยทั้งภาพทั้งเสียงก็มีความสำคัญพอๆกันดังนั้นเราเพราะว่าวิชวลดีก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าการเรียนรู้จะแบบคอมโพสเตก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาสนใจเหมือนกันเนาะต้องไปถามสแตนดี้ถ่ายภายนอกเมื่อวานก็ใช่ครับ Okay, so now let's like ask about it. So you get invited as a guest of honor for this year. Like, what was your first reaction? Super excited. Excited? Question? I mean, I've always wanted to come to this con. I think like since last year. I was like, oh dang it! Like I remember the team sold out so fast last year. I didn't get a chance. Like thought it. But yeah. So this year, like, oh, dang, I mean, it's such a so lucky. Yeah. It's like able to come here. It would be like 3-4 us. Like, it's super lucky as well to have like you as a guest. So like, thank you so much for accepting to be here. Thank you so much. ก็คือถามว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ผมเป็นแขกผู้เกียรติของปีนี้ก็ตื่นเต้นเพราะเหมือนกับว่าปีที่แล้วก็กลับมาจะมาแต่ว่าก็หมดก่อนเนาะก็เลยว่าไม่เป็นไรแต่ปีนี้ก็มาก็เลยคุณแพทก็เลยเหมือนแบบเป็นมีมแบบว่าถ้าเราเป็นเกสต์สปอนเนอร์เราก็จะไปต้องซื้อตั๋วหรือว่าเราปั่นเราก็จะไม่เปิดหมดเพราะว่าเราต้องมา like your ticket will never sold out if you're a guest of honor. So like that's like his big break. Just like it's okay. Let's just be guest of honor. They need to have me anyway. just joking. But yeah. So okay. Wait. I'm just like okay processing. we don't sleep. ฉันมีเรื่องเล่านิดนึงตอนที่ฉันแบบถามคุณแพทไปว่าฉันอยากจะ
เชิญเขาให้ไปเป็นแคสเซิลฮอนนะครับ ยูเป็นแบบนั้นยูเป็นแบบนั้นกูก็คือช็อตคืนแรกครั้งแรกที่คุยกับแมนเลยเว้ยกูส่งสติกเกอร์เลสหาทุกแพทเลย accidentally อ่ะ ขออนุญาต So like just because in translation is basically like he or she like as a concierge like okay we were talking like okay let's invite Pat so he or she was like okay send the first conversation and the first conversation that he sent to Pat is like not safe for voice sticker by accident just like and we're like huh That was funny. First impression is just like okay cool very casual nice to meet you yeah I mean like it's how we came here so now let's ask a bit more about like furries and stuff like that like okay so what is your persona Okay. My persona on my badge is like it's based on my it's a project I made from college. Yeah, it's my college film. But which I didn't finish, and I'm actually still working. I went back to working on it recently. Yeah, you see me on screen working on the rest of this film. But yeah, his name is Cappuccino. He's a long-nosed wolf guy. Very cartoony. But yeah, this is what I usually known by. This is so the name is Cappuccino Yeah, the name is Cappuccino because his colors look like cappuccino colors. I mean yeah depends on who do you ask like if you ask like barista maybe like I'll go to latte ไม่เหมือนถามวันนี้เราก็ไม่คุยกันเยอะแล้ววันนี้แฟนน้องเนาะแบบเหมือนกับว่าทำตัวละครของแท็กตัวละครใช่ไหมเขาจะเรียกว่า OC original character เลยแต่ว่าเราก็ได้กันรวมว่าเป็น persona เนาะแฟนก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นตัวละครที่มาจากแอนิเมชันนะครับ แอนิเมชันที่ผมทำอยู่นะครับก็เป็นตัวละครเป็นหมาป่าชื่อว่าคารุชิโนะเนาะซึ่งทุกวันนี้ก็แอนิเมชันนั้นก็ยังไม่เสร็จแต่ว่ากำลังทำอยู่นะครับก็ถ้าสนใจอยากจะเห็น process ก็สามารถไปติดตามไปที่ twitch.tv/pattkrapow ถ้าใครเคยแวะเข้าไปในทวิตเตอร์ของคุณแพทก็น่าจะมีบางอันลงอยู่ใช่ไหมใช่เห็นคนแชร์เยอะ จริงๆเราว่างานของคุณแพทหลายงานอะเราก็คนเคยเห็น ใช่ พอกระแซบ มันก็แซ่บอยู่ คือไม่ได้แซบในเชิงว่าแบบติดเลทแต่ว่าคือแบบมีความแบบหล่ออะไรอย่างนี้คนแบบชอบเราว่าจริงเรารู้สึกว่าคนหลายๆคนอะน่าจะเคยเห็นงานของคุณแพทมาก่อนอาจจะแบบวันนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งเราก็มีภาพมาโชว์ ไม่มีคนคุมกล้องคือแบบกำหมัดแล้วอาใหม่ไม่ส่ง so like okay maybe ask like do you have any other like original characters like you design Very good. I have some, but some of them got me Alejandro. Yeah, but yeah. A few characters here and there, but it's really minor. Like, but yeah. This one is like the main, and the rest is kind of like the support. Yeah, the other ones like the support. Maybe like give them some love. Like tell more about it. just one, big one. But yeah, I've shown Alejandro on screen. It's like a big waffle. Oh yeah, big buffalo. Yeah. And he also loves shows a lot too. Okay. And yeah, but I switched between Alejandro and Cappuccino on my screen. This is a thing for fun. Bigger friend, yeah. ก็คือเราถามว่ามันทีนี้นอกจากคาปูชิโน่เรามีตัวละครอื่นไหมที่คุณแพทอาจจะเห็นกับว่าทำอยู่ก็มีเป็นตัวละครAlejandro ต้องออกเสียงไง กูไม่กล้าพูดพูดชื่อผิด โอเคชื่อนั้นแหละก็เป็นเหมือนกับเป็นหมาป่าตัวใหญ่ใจดี ที่อยู่น่าจะมีถ้าใครเข้าไปในทวิชคุณแพทน่าจะเคยเห็น จริงๆมันคือ Twitter มันคือแอนิเมชันที่คุณแพทเคยโพสต์บนใช่ที่เหมือนกับกินน้ำอยู่ใช่ไหมนั่นแหละที่เรารู้สึกว่าคนน่าจะแบบเคยเห็นมาก่อนเนาะก็ไม่มีภาพขึ้นแต่ว่าก็เราว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นก็ไปดูกันได้เนาะเซิร์ชว่าคุณแพทก็เจอทีนี้โอเค so maybe let's ask like what made you interested in furry characters like first of all First of all, well, the thing that
okay, I've always loved like animal characters and anthropomorphic characters like as a kid, but I'm always like shied away from it until like 2 3 years. I mean that's kind of very fandom happy in general, but but I one day I was curious. I was like 3 years ago in the pandemic, like 2021, I decided to like just look up furry furry content on YouTube. And it's like, oh, it's interesting. Okay, I'm exploring like how it goes and yeah and So like that is like where the rabbit hole begins. That is like the start of the rabbit hole. yeah. And now you're like far too deep. I mean, aren't we all? Aren't we all? It just started from like one simple, innocent animations. We watched like, interesting. And okay, let's ask first, like, who is your what's just like เอาเดี๋ยวแปลไทยก่อนเนาะก็คือเหมือนกับว่าก็ถามไทยว่าโอเคเราพอถึงพูดถึงเรื่องเฟอร์รี่รวม เป็นจุดเริ่มต้น ๆใช่จุดเริ่มต้นไปเจอจากไหนก็บอกว่าจริงๆแล้วคือเขาอะชอบตัวละครเป็นแอนโทรโพมอร์ฟิกก็คือตัวละครที่เป็นหน้าตาเป็นสัตว์แต่ว่ามีความแบบการเป็นตัวพฤติกรรมของคนคุณอย่างละกันเนาะใช่มานานแล้วแต่ก็อาจจะคุ้นเคยนิดนึงแบบว่าบ้างอะไรบ้างเนาะแต่ว่าที่แบบโดนจริงในหนังแล้วโดนตกละกันก็คือจะเป็นช่วง 3-4 ปีก่อนเนาะแล้วแบบเปิด YouTube แล้วก็ลงหลุมยาวๆเลยตอนนี้ก็คือแบบ เจอ ไป ฟิ กับ ลลี่แล้วก็ไปแล้ว ก็ไปเลยจริงๆก็ต้องว่าจริงๆเราว่าหลายๆคนก็จะฟีลอะไรก็แบบอุ้ยน่ารักจังสบายก็แบบไปต่อดีไหม คุณก็นั่งตรงนี้แล้ว ไปต่อหรือพอแค่นี้ แค่คลิกเดียว อย่าพี่บ่าวอย่าไม่หยุดแล้วทีนี้ก็คือคำถามนะสมมติว่าเราต้องถามอะไร what is like your furry I mean like who is like your first furry crush Amicus. Amicus oh yeah Amicus from Adastra right yeah Adastra so for context like Adastra is a visual novel from Echo Project it's a not straightforward, but the story is very good. The story is very good, played. And he's like also like big wolf husband that everyone want, something like that. Yeah. ก็คือเหมือนกับแปลไทยเนาะก็เหมือนกับถามว่าแบบเราใครเป็นเฟอร์รี่คลัชเป็นตัวละครตัวนี้ที่ชอบตัวแรกเนาะก็แบบด้วยความที่แพทเพิ่งโดนตกสดๆมา3-4 ปีเท่านั้นก็คือตอบมาเป็นชื่ออบิคา Amicus ใช่ซึ่งก็ถ้าพูดตรงก็คือเป็นเกมเป็นวิชวลโนเวลเนาะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นตัวละครเป็นที่หมาป่าใจดีชื่อดีพอสีแดง ดำๆเทา หล่อรวยสปอร์ตกทมอยู่ต่างดาวนะครับผมก็ตัวแรกที่เราตกประมาณนั้น like what can we be like let's talk about like recent ones any recent furry cracks or like yeah I'm not sure I'm just suggesting yeah and any other those Lego sheets good test good choice Lego sheet yeah I think like this okay I start to see the pattern so like could pattern it sounds so bad I mean you like K9 right of course yeah I see the pattern I'm just like I connect the dot they're all also but I mean like it's still good like all say yes yeah that's true okay so now let's talk about let's talk about like your animator's part as well like let's talk about like a bit of a background so when do you begin to drawing like when is it So I mean, I've always drawn as a kid, and like even at elementary, I would draw comics and share with my sister. Like always like a fun time. I would also draw animations on Flash when I was a kid. I would make like little movies and stuff, and I always like seeing stuff go in motion. Yeah. Did you like ever like publish like any of it like No. like give out Unfortunately, no. Got lost. I mean Flash is I feel old but I mean
มันทำให้คิดถึงที่แบบที่เคยเกิดเปิดดูเมื่อก่อนแล้วแฟนเก่า แอนิเมชันแฟลชก็เราต้องอธิบายมีใครไม่รู้จักแฟลชไหมครับ Do you like does anyone here like know like what flash is? Actually like not like a camera flash like flash like animation or the program. No, right? Everyone is old enough, right? Okay, good. Okay, I go. คือไม่เด็กแล้วนะคะ ไม่เด็กแล้ว โอเคก็เหมือนกับมาถามเราแบบจุดเริ่มต้นครับนี่ก็ถามเรื่องการวาดนะเรื่องหน้าที่การงานไม่ใช่หน้าที่การงานเรียกว่าสิ่งที่ชอบอนิเมเตอร์อะไรอย่างเงี้ย เริ่มจากไหน เริ่มจากไหนก็เหมือนกับว่าเริ่มจากวาดตั้งแต่สมัยอนุบาลแล้วก็วาดรูปกับพี่สาวแล้วก็แบบเหมือนก็วาดไปทำมาแล้วก็เหมือนกับเขารู้สึกว่าเขาชอบที่จะเห็นงานมันเคลื่อนไหวได้แบบ things slow motion มันก็เริ่มจากการแบบอ่านความจากแฟลชบ้างอะไรบ้างซึ่งพวกนี้ก็อย่างที่บอกเนาะมีเรื่องหลายเรื่องหลายราว So how do you I mean like you've been doing this for so I mean elementary right doesn't mean like you've been doing this 20 plus years already so what keeps you going like what makes you keep going on this one? I mean, I love like expressing like because I think animation is able to express stuff that like still images won't be able to express, and a lot of people love seeing things move, moving pictures, and like yeah, I find it really challenging and rewarding when I see like animation being complete. So yeah, It's kind of like when everything came together and just like one sequence, like few nights. Yeah. Like actually, yeah, that's understandable. จริงๆก็เหมือนกับพอถามว่าแบบมันเพราะว่าจริงๆเราเป็นเฟอร์รี่แฟนดอมเนาะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะเคยสนใจที่จะดูเนาะแต่ก็เหมือนกับว่าเนี่ยนะสิ่งที่อยากให้ทำให้ทำต่อไปเรื่อยๆ เขาเรียกว่าแพชชั่นแบบอาจจะภาษาไทยเรียกว่าอะไร อาจจะเหมือนกับว่าแรงจูงใจที่อยากให้ทำต่อใช่อะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่คุณแพทพูดมาก็คือเขาเป็นคนชอบงานโมชั่นแต่แรกแล้วแล้วเหมือนกับว่างานโมชั่นเนี่ยมันก็จะเป็นงานที่มันต้องประกอบเฟรมอะไรอย่างเข้าด้วยกันแล้วพอมันเสร็จแบบเขามาลงเป็นแบบเป็นหนึ่งคลิปใช่ว่าพอไม่เห็นมัน ถ้าเกิดต้องจบแล้วมันออกมาเราดูแล้วเรารู้สึกดีรู้สึกว่าคุยแล้วดูมัน งานเหนื่อยแต่ก็คุ้มกับเวลาที่เสียไปกับเวลาที่ทำไปประมาณ so I mean you've been working at this long and then like your current like work is as an animator as well right like your actual real life job so the question maybe could be like at what point when you like you've been doing this as a hobby for a long time at what point you feel like you want to do this as a career I mean, since I entered like animation college, I've always like had the like feeling like, oh, okay, since I went to college, like it's a lot of money, it's a lot of like dedication, like I have to do something like animation job related, right? Yeah, so. Kind of see like the possibilities of like the industry and everything, something like that. And okay, like you know what, I can actually go with it. Oh, but actually, on the terms of possibility of actually getting a job, like actually didn't think of it too much until actually got like I didn't think it was like I had no idea it was possible for me to get a job until like I got the offer from the actual studio. Like, oh, okay, actually like work to get paid like when you get the first like paycheck. Yeah. Oh, okay, wow. Like actually gave me this job moving cartoons and stuff. Like, yeah. จริงๆเราก็ถามนะจริงๆพอมันเป็นเกี่ยวกับของปีเนาะเพราะว่าจริงๆเราสิ่งที่หลายคนหลายอาร์ติสต์การที่แบบกำลังวาดรูปหรือว่าเล่นแต่งานอดิเรกเนี่ยสิ่งที่คนอาจจะคิดว่าเราต้องทำจนถึงจุดเขาก็ถามว่าทั้งจุดไหนนะที่คุณรู้สึกว่าเราสามารถทำตรงเนี้ยสิ่งที่เราชอบเป็นอาชีพได้เพราะว่าบางคนรู้สึกบางคนแบบแค่แบบบางคนรู้สึกแค่งานอดิเรกอะไรที่มันจะทำเป็นอาชีพได้เปล่าเนี่ยประมาณนั้นจุดที่ดึงไปก็คือเรียกว่าได้ออฟเฟอร์ในการจากบริษัทอะไรก็เหมือนกับว่าพอทำจนเสร็จแล้วแบบเงินมาถึงขนาดแล้วก็แบบก็ได้นี่หว่าก็จะฟีลแบบจริงๆเราก็แบบมันก็เป็นจ็อบที่ว่ามันก็ได้จริงนะแล้วแบบสิ่งที่เราทำมันสวยมันถึงจุดที่เราเห็นเป็นตัวเลขเห็นตัวเลขเงินว่ามันเหมือนเขาพอมาเห็นสิ่งตอบแทนสิ่งอะไรมันก็เป็นแบบให้ได้อะไรได้ทำได้เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งจุดที่น่าสนใจ so
can you maybe like share us a bit about like your previous work, like which one, like the project you were working before, the one that not NDA. Yeah. I worked on a little bit on Phoenix and Ham, the animation, and most people know me on my work on Thaitails and Cuphead DLC. And a bit working on a bit of like little visual novels, here stuff here and there, and helping some friends out with animation, along with like a PT and helping his animation. so ก็คือเหมือนกับเราถามนะว่าเหมือนกับว่าแบบมีงานไหนไหมที่แบบแชร์หน่อยแชร์ให้ฟังหน่อยว่าแบบมีงานไหนที่เคยทำก็จะเหมือนกับมีแอนิเมชั่นหรือคลาวส์บ้างเนาะแบบหรือว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักในนามแบบคัพเฮดDLC เนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นเกมที่หลายคนน่าจะรู้จักแหละด้วยอาร์ตสไตล์ด้วยอะไรต่างๆใช่ เป็นเราว่าคำเฮเป็นคือเหมือนพอเห็นคำเฮแล้วนึกถึงเหมือนกันนะembodiment ใช่ แบบใช่เลยคุณแพทไปเกม I love Cuphead. I love it. yes I played so much in college. It's one of my most favorite games. understandable แล้วก็มีแบบ visual novel ด้วยเนาะหลายๆอย่างมีโปรเจกต์แอนิเมชันด้วยแล้วก็มีช่วยงานคุณพี่ดี ก็เป็น คุณพี่ดีก็เคยเป็นเกสต์มอนเตอร์ให้เราตอนไทยเทลปีแรกนะครับก็ขอบคุณที่มาด้วยนะครับ ก็ทีนี้พอคำถามตรงนี้เราก็อาจจะถามในจุดที่ว่า so maybe just ask like what kind of job like okay let's for example like let's say like Cuphead like what kind of job that you doing like not in detail but just kind of like what they want you to do that you can say Like animation in like detail. not in detail just like what do you helping what are you doing like what is your part in this project It's like a trailer. Making a trailer. making a trailer okay so like, maybe like let's talk a bit more about how was it like working as a animator in the let's say professional industry. So there's like this kind of like I don't say it's different level, but you will have like sometimes like you work as a freelance artist, right? You kind of like do it as like a side job, like a part-time job, and then you work in it like full time, have a company with other people. So like, how was it like? Yeah, when I was going the Cuphead and the Spa Studios or Clouds, yeah, that was full time, and it's very intense. There's a lot of work, there's a lot of dedication. I had to communicate with the boss of the studio, and, like show them my work and get feedback on it. It was very nice talking though because I got to meet so many cool people. Like very nice supervisors who helped me like look over my work and guide me in the right direction and stuff. It's nice. I think I learned so much more from working. Yeah. Also, yeah. Because outside of school, I learned a lot from work. Good. So I mean, like, one thing you can say is kind of what's up. When you work in industry, you get to meet a lot of like people, like not very professional people, the people that are working on the same level, and a lot of them is like you can get to learn a lot from them. Yeah. You get to learn a lot from them. You get to like talk and be inspired. ก็คือคำถามเราก็ถามกับคุณแพทย์ว่าโอเคแหละพอทีนี้เราพูดถึงเรื่องของการทำงานในสายอาชีพเราว่าการทำงานเป็นแอนิเมเตอร์ในแบบ full time ทำในบริษัททำในแบบทำในทีมจริงๆแบบ full time มันรู้สึกไงเพราะว่าเราก็จะพูดเหมือนเราเป็นอาร์ติสต์เนาะอาร์ติสต์ก็จะมีเหมือนว่าโอเคตอนนี้เรียนอยู่ก็ทำเป็นแบบเปิดทำวิชาเป็นฟรีแลนซ์เป็นไซต์ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนี่เราพูดถึงว่าโอเคอ่ะไม่ใช่ไซต์ต่อแต่อันนี้อาชีพเลย9 to 5ก็คือตื่นเช้า9 โมงเลิกงาน5 โมงเย็นชีวิตเป็นยังไงทีนี้เขาก็พูดว่ามันก็อินเทนส์แหละมันก็เครียดเนาะก็เหมือนกับว่ามันมีการคุยรับฟีดแบ็กบ้างอะไรบ้างมันก็มีหลายทีมต้องประสานกันต้องคุยกันแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยคือเราทำให้เราได้ไปเจอกับคนที่แบบเก่งๆที่อยู่ในสายงานเดียวกันที่เขาอยู่เขาเรียกว่า professional ด้านเดียวกันเลยใช่เราเหมือนแบบเราได้เจอกันได้เจอคนที่ทำงานร่วมกันคนที่ passion ในเรื่องเดียวกันมันก็เหมือนกับได้แลกเปลี่ยนให้เหมือนกับได้พูดคุยแล้วทำให้เราได้เรียนรู้มากขึ้นด้วยเนาะก็ถือว่าเป็นมุมหนึ่งในการทำงานในสายงานทีนี้ let's ask like
one final question for like the section is, what if someone maybe like in the audience or maybe someone listening want to pursue as an animator? Like, what would be like one advice that you can give to them? Animation can be It's fine. You can give two. It's okay. Or okay. Okay. First of all, pace yourself because animation is it can be so intense. Like you can put a lot of your health into it, and yeah. One of my friends gave me a saying like treat the work like animation like it's not a marathon. I mean, wait, no, it's not a race. It's a marathon. Like, yeah, keep it steady. Yeah, don't like rush it. Like don't like you can kill yourself. yeah, you can. So that works. Like you have to take care of your health. Take care of your health. I was like, to be honest, I was actually thinking the same. Like, I was like, do you mean marathon in my head? I was like, oh, like you said, I was like, oh yeah. But kind of like pace yourself. Because, I mean, like, animation is a large project, you know. I mean, like, not but kind of, we all see, it's need to combine like a lot of frames, like a lot of like little details and stuff. And to make it complete, it's a long journey. So, pace yourself. And go slowly. Don't try to rush it or you may die. I mean like not like but just pace yourself. Burn out. Oh yeah, burn out. ใครว่างานหนักทำคนตายไม่ได้ ตายไปแล้วแต่จริงๆก็คือเราก็ถามแล้วว่าแบบเราทราบสมมติว่ามีใครสักคนที่อยากจะเป็นแอนิเมเตอร์ในสายงานอาชีพจะถามแล้วว่ามีคำแนะนำไหมสักข้อหนึ่งจริงๆท่านก็พูดเหมือนว่าว่างานแอนิเมชันอ่ะมันก็เหมือนกับวิ่งมาราธอนเนาะมันเป็นระยะทางที่มันไม่ใช่แบบวิ่งวันเดียวจบแบบวิ่งชั่วโมงนึงเสร็จอะไรอย่างเงี้ย เหมือนโปรเจกต์แอนิเมชันอันหนึ่งมันใหญ่มากใช้เวลาทำมันไม่ใช่แค่ทำมา2 วันเสร็จใช่ใช้เวลาแบบบอกว่าแบบไปแบบสั่ง9 โมงว่า5 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่มีใครเก่งเกินกว่าเสกเลยปึ้งไม่ได้ดังนั้นคือเราว่าสำหรับคนที่อาจจะชอบเพราะว่าเราว่าคนที่ชอบอาจจะมีไฟแบบอยากทำอยากให้มันดีก็ทำปึ้งแต่ว่าสุดท้ายเราก็อย่างที่บอกเห็นเฉยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะดูตัวเองด้วยอย่าโหมไม่งั้นคืออย่างแรกเลยมันก็เบิร์นเอาท์แหละใช่ก็แบบยิ่งทำเลยผมก็ทำมา4 วันแล้วยังไม่เสร็จสักทีอะไรเงี้ยพอเรารีบกันเราปรับก็อาจจะแบบว่ามันอาจจะไม่ใช่มันจะเป็นการกดดันตัวเองตัวเองมันก็ค่อยๆพวกนี้ใช้เวลาแต่ว่าอย่างที่เราคุยกับคุณแพทตอนแรกมันจะออกมาคุ้มค่าแต่พอเราคนเห็นตอนที่มันเสร็จมันจะแบบมาครับนี่แหละสิ่งที่แบบเราทำSo let's wrap it up with the last part of your streaming career. The latest addition to the Pattkrapow. Let's talk a little bit more about it. So in recent years, how long have you been streaming? Like a year and a half. What get you into like being a streaming in general? Because I remember during the lockdown, the COVID, you just can't take people outside, and it's hard to find like entertainment, and like you have to keep yourself like sane. So I think that's around the period where I found furry too. So I have to find something to make myself happy. Okay. And so I found furry first of all. I found streaming. I found Twitch. Like I watched I turn on streams. People like streams and while I was working, it helped like keep my sanity up. It helped keep me focused. It was it's really cool. And just the thought of people online just having fun and making other people happy from watching. Yeah, and I thought that was very inspiring. So I wanted to try doing that myself. And even after years of doing art and I wanted to try something different. Because my social skills weren't that good, so I wanted to practice social skills. Yeah, so I tried to do streaming and I've been really enjoying it ever since. That's like, and just I think it's like very relatable story as well. Like I feel like during the COVID, it depends on the country that we live, but
if you need to like live under lockdown all the time, just like you need to find something that keep you ไม่เฉาตาย keep you going ก็คือเหมือนเราก็ถามเราแบบคือคุณแพทก็ตอนนี้เป็นที่บอกเป็นสตรีมเมอร์ด้วยเป็นมีชูติ้งด้วยเนาะดูทวิชก็เลยถามว่าแล้วตรงไหนล่ะที่เป็นจุดที่เริ่มต้นเขาก็บอกว่าจริงๆช่วงที่เป็นโควิดล็อกดาวน์เนี่ยมันก็อยู่บ้านมันก็แบบเครียดคือจะพูดเครียดด้วยว่ามันไม่มีอะไรมันเฉาอ่ะไม่ใช่คำมันเฉาอ่ะเขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นต้องหาอะไรดูก็เป็นช่วงที่เขาลงเฟอร์ดี้เหมือนกันเราไปหลุมแล้วปึ้งไปหลุมนึงก็คือหลุมสตรีมมิ่งเหมือนกันแต่ว่ามุมที่เขาแชร์ก็คือเหมือนกับว่ามันได้ดูคนอื่นเนาะได้ดูคนทำในสิ่งตัวเองชอบแล้วก็มันมีหลักมันหลากหลายอะไรก็ได้ซึ่งเราสนใจก็เลยลองทำแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการเหมือนกับปรับไม่ใช่ว่าปรับแต่ว่าเป็นการฝึกสกิลเหมือนกับโซเชียลสกิลด้วยแบบการพูดคุยกับคนการอินเทอร์แอคกับคนอะไรอย่างนี้เนาะก็เป็นเรื่องที่จริงๆก็เห็นภาพในการอยู่ในคน so what kind of content do you stream on your platform? I stream animation and a lot of horror games and all silly games. Yeah, just chatting. Very chill. Self part. I mean, no. This is your pattern. This is for you. But so basically, Twitch.tv/ just Pattkrapow. Yeah, Pattkrapow. Oh yeah. Just confused. Yeah, just Pattkrapow. If you want to look it up, it's like on Twitch and mostly just chatting and like chill stuff like that. ก็คือปกติคุณแพ็กก็ในช่องนะบน Twitch ก็จะเหมือนกับว่ามีการวาดรูปทำแอนิเมชันทำงานแล้วก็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 ทำงานเล่นเกมบ้างแล้วก็ทำงานนะครับส่วนใครที่จริงๆมันทำงานก็คือเหมือนเป็นคุยด้วยเนาะคุยด้วยทำงานด้วยก็เป็นแบบถ้าอยากที่จะลองดูก็ดูที่ Twitch นะครับเคยเข้าไปดูช่องคุณแพทเลยนี่เลยแต่ไม่ได้ผู้คนก็หลังจากนี้ก็จะมีคนเข้าไปดูอีกนะครับ so maybe let's ask like so you want to try streaming right you try as you say like you want to try something new some other like kind of content creation let's say that if other than streaming is there like anything you want to kind of like get into stuff like that then streaming like outside of streaming yeah like other kind of like let's say like YouTubers like hello, I'm Patt. Please like and subscribe. I don't know. I haven't considered that really. Okay. I mean, understand. Yeah, I'm mostly treating streaming as a hobby at the moment. Like, just getting it focus. For now. Maybe one day I might do other stuff. Until next pandemic. Please don't. Please don't. Just not a good day, but please don't. ก็คือเหมือนกันถามว่าถ้านอกจากคือเหมือนตอนนี้คุณแพทก็บอกเนาะแบบนอกจากว่าเรื่องของแอนิเมชันแล้วก็อยากจะไปลองทำฟอร์มอื่นด้วยสตรีมมิ่งก็เหมือนกับว่าเป็นการลองเรื่องใหม่ก็ได้ถามเรื่องแล้วมีอย่างอื่นไหมแบบเป็นอยากเป็นยูทูบเบอร์แต่ว่าวันนี้ก็เอาแค่สตรีมมิ่งก่อนละกันโฟกัสเรื่องนี้ก่อนเป็นฮอบบี้แล้วก็เดี๋ยวไว้ว่ากันอนาคต so I think that's all from our side so I guess like people over here also have something to ask as well so maybe we'll have maybe like we can do like 1 or 2 questions I think should be okay สักคำถาม2 คำถามได้ไหมได้ให้ถามขอให้ถามเลยโหใจดีมากนะวันนี้ก็เดี๋ยวน่าจะเป็นกับว่าโอเคน่าจะถามประมาณนี้แล้วก็เรามาเป็นช่วงคำถามจากทางบ้านดีกว่าใช่ใครที่อาจจะก็คือให้คนที่อยู่ตรงนี้นะครับส่งไปรษณีย์ครับเราจะถามให้ดีนะใช่ก็ไม่ต้องการจะทำบ้านไม่ใช่ก็คือเดี๋ยวจะถ้าเดี๋ยวเป็นว่าก็มีใครมีคำถามก็เก็บไว้ในใจเดี๋ยวจะเป็นว่าให้ลองไปคุยกันก่อนเดี๋ยวมีใครคำถามไหมครับวันนี้วันถามเป็น question เราจะ ask โอเคโอเคไม่ได้I'm not sure if you have mentioned this before because I actually just came from another session just like 20 minutes ago. But I just want to know how did you handle or like how long did you get accustomed to the new normal life in Canada during your study abroad?
the one normal life in Canada, right? It didn't take too much because I came from an international school in Thailand. I'm surrounded by English-speaking people and similar like yeah similar environment. similar environment I think. Yeah, so it didn't take too much to get used to it. Yeah. So it's not quite that hard to handle the homesickness, right? But I still get homesick definitely because the weather and yeah, I mean, and, there's some cultural differences that I kind of miss from Thailand and stuff. But and it wasn't too bad. Yeah. Okay, thank you. Thank you. Good question. So in summary, it's just like it's an international school without Thai food. Oh, เราพัฒนา How was life in Canada? It's an international school without Thai food. ก็คือคำถามก็เหมือนกับว่าเราช่วงที่คุณแพทมูฟไปร้านแคนาดาเราใช้เวลานานไหมที่จะเหมือนกับว่าคุ้นชินกับการใช้ชีวิตในต่างประเทศต่างๆเนาะเราคุณแพทก็บอกว่าตอนที่มัธยมเนี่ยก็เป็นโรงเรียนอินเตอร์อยู่แล้วเราคนเราข้างก็คุยภาษาอังกฤษกันแล้ว อาจจะไม่ได้ยากขนาด อาจจะไม่รู้สึกว่าปรับยากขนาดนั้นแต่พอพูดถึงเรื่องโฮมซิกเรื่องอะไรต่างๆ คิดถึงบ้าน คือมันก็จะมีความคิดถึงบ้านเรามีความแบบอาหารที่เคยกินอากาศที่เคยอยู่ใช่บรรยากาศที่หนาวด้วยแต่มันก็คงไม่ได้ยากขนาดนั้นบอกว่าได้อยู่โอเคอันนี้ว่าถาม other questions มีใครต้องถามอะไรไหมครับผมถามได้หมดเลยนี่ก็ได้ครับตั้งใครได้ถามได้ อยากให้พี่แนะนำเรื่องการทำพอร์ตโฟลิโอเวลาเข้าทำงานนะครับว่ามันยากไหม portfolio, like recommendation for portfolio, how to do a portfolio. Yeah, kind of like how to compose the work for like let's say like animation, let's say like jobs something like It's usually yeah. I mean, it depends on the studio. Like I guess it's like if you see like a studio that does like this type of style, like a dreamwork style, it'd be good to like include works that might look like it will go along the studio style with that. And but if there's other examples of portfolios on the internet, that's an even bigger plus. Like some people might show their portfolios online. Like I got accepted to this school, this studio, and they might post their portfolio. It's good to take a look at examples. Yeah. So it's kind of what's it called, like make the portfolio depends on where you want to apply. Make it something that they are looking for. Yeah. And you can also try to put your work out there in the online space as well, so people could be discovered by your work and then contacting, offering that to you. So I think like that's also like one way to do it. Not sure. Maybe. I think It's like but also like you can also just like because each person has their own different styles. Like you can't like perfectly match another studio style. Like be yourself and you be yourself. Yeah. Be unique. You can be unique too. You might bring something new to the table that the other studios might see in you. Like, if you stand out, that'll be something a studio might find like desirable. That's true. ก็คือเหมือนกับคำถามก็คืออย่างที่ถามว่าอยากให้คำแนะนำเรื่องของการทำ การทำ portfolio ในการสมัครงานแล้วก็เรื่องของแอนิเมชันก็คุณแพทย์ก็พูดว่าจริงๆแล้วการทำ portfolio ให้มันใส่ในสิ่งที่สตูดิโอตรงนั้นน่ะคอยกำลังหาอยู่การใส่อาร์ตสไตล์ที่การหาสตูดิโอที่อาร์ตสไตล์มันแมทช์กับเราอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีเนาะแล้วก็รวมไปถึงการที่เราบอกว่าถ้าเรามีงานอยู่บนแบบพื้นที่สื่อต่างๆอะไรเงี้ยมันก็เป็นการช่วยไปดูเลยใช่คนเห็นได้ง่ายขึ้นด้วยเนาะ เพราะว่ามันเป็นการเสนอลายเซ็นตัวเองด้วยถูกไหมว่าแบบเราสไตล์นี้นะอะไรเงี้ย ใช่เป็นการสร้างพื้นที่แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ก็คือเราก็คงไม่ได้เกิดมาเพื่อวาดรูปให้เหมือนคนอื่นเนาะทุกคนก็มีลายเซ็นของตัวเองอยู่สองดีนะก็สุดท้ายก็คือเป็นตัวของตัวเองแหละเพราะว่าบางครั้งสตูดิโอเขาก็ไม่ได้หาคนที่วาดลายเซ็นแบบเหมือนเขาเป๊ะๆเขาก็อยากหาคนที่มีความดีที่สามารถเราแบบมีอะไรที่คุณสามารถ
bring to the table คือแบบมีอะไรที่คนความเก่าคนที่คุณทำมาเอามาทำให้ทีมเรามันแบบไปในวันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาทำนะครับ Okay, so let's do like one last question. Anyone? Who's gonna come? Anyone? Okay. Hello. Hi, big fan. So I do want to ask. You know what it is? You know what it is? Oh yeah, yeah. Hi. Anyways, Thank you for reading. I just want to ask, like, in a way, like, because your style is very, very unique. Do you have any people that inspire you to do this style? Because it's a very, very unique style. Like, basically, do you have any animation media or any artists that you learn from? Yes. Yeah, I mean, when I was in college, I got super inspired by I remember when Klaus was just like a teaser trailer ish when I was in school. I mean, I always loved Sergio Pablo's animation style, and I've always like I always look at his works and try to like incorporate it into my style ish. And I also got super inspired by Cuphead too. I played Cuphead once in college, and then I got inspired by that. Yeah, those two like, yeah. So I was pretty lucky like getting to work with both of them. Like, but Big one. I mean, like the big inspiration that came. But yeah. So it's like those two like. Is like anything like any like notable mention like maybe like the one from the past. Past. There's some animated films from like other 90s stuff and like also like other like I'm really inspired by Sylvain Chomet is like a French director who made like Tribbles of Belleville and stuff like So that's like where like the inspiration came from to like compose to be the Patt. yeah like the quirks like I get inspired by this and that like I got this from this like yeah and yeah I guess That's neat. it's just makes your own style. Yeah, that's understandable. ก็คือเหมือนกับว่าคำถามก็คือเหมือนกับว่าโอเคเราสไตล์ของแพทที่เป็นเอกลักษณ์แต่เดี๋ยวคนเห็นงานก็จะแบบแบบเนี้ยเห็นแล้วใช่ในงานของแพทก็เลยมีคำถามว่าแล้วอินสปิเรชันหรือ reference มาจากไหนบ้างผมก็เหมือนกับว่าแล้วก็ช่วงที่เขาเรียนมหาลัยเรารู้ว่าแบบเขาหรือว่าจะเป็นตัวขับเกมก็ติดเกมแหละก็แต่ว่าก็เล่นเยอะก็เล่น50 ชั่วโมงก็เล่นได้อยู่ไม่รู้แต่ก็อาจจะแบบก็คือเป็นจุดหนึ่งที่แบบดึงเนาะแล้วก็อาจจะมาลงไปถึงแบบอาจจะคอนเทนต์เก่าๆสมัยก่อนด้วยอะไรอย่างนี้ต่างๆมาทำให้แล้วสุดท้ายเราว่าพอมันเรื่องของอาร์ติสหรือว่าอาร์ตเดเรคชั่นของอาร์ติสมันก็จะฟีลว่าฉันชอบสไตล์คนนี้ฉันชอบสไตล์แบบนั้นฉันชอบแบบนี้แล้วผมก็ดึงแบบทีละจุดที่ถึงน้อยมาสร้างตัวของตัวเองเนาะประมาณนึงสุดท้ายก็เช่นกันคล้ายๆกันทำให้มันเป็นจุดเด่นของตัวเองในสไตล์นี้ใช่ Thank you for the question. Thank you. Okay. So I guess that's it. It's been wow. It's like time passed so quick. It's like 1 hour already. Yeah. You don't realize. See you. Yeah. It's okay. Being on stage. Hey. Thank you to Patt so much for being our guest monitors here. It's been like an honor for us all. And thank you. It's a pleasure seeing all of you and so many familiar faces. ก็ขอบคุณคุณแพทนะครับผมที่เป็นแขกรับเชิญพิเศษให้เราในปีนี้นะครับเป็นเกียรติของงานที่ได้ชาวไทยร่วมอีกท่านหนึ่งนะครับร่วมเป็นแขกรับเชิญให้เราในปีนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่มาแชร์เรื่องราวต่างๆแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆในการทำงาน หรือว่าอินสไปิเรชันได้มอบอินสปิเรชันให้ กับเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะครับก็ช่วงต่อไปมันจะเป็น Thaitails เกมเป็นเกมกีฬาวิบากใช่วิบากแค่ไหนก็แต่ว่ามีของรางวัลแจกนะครับเลยถ้าใครที่อยากเล่นก็เชิญคุยได้เลยนะผมจะขอเวลาสักครู่ เรื่องล่างแล้ว เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ในการจัดนะครับผมก็ for next one over here will be Thaitails game which is like kind of like a sport game a mini sport game with a lot of mini games and we have a prize as well for those who
Really. So if you're interested in like joining us in Thaitails games, it will be happening at Hall 1 until around like 3 p.m. Yeah, so we'll begin shortly. Thank you so much everyone. Have a great time.